Gabire ke dunia nukonde imanga daga na ke duna waraya ifo fangada mara ke duna nukonde anari nyako anga mara ke dunade ifo fangada mara ke duna nukonde anari nyako anga mara ke dunade Isembe gani be marasa dunade annari lampu ke dunia nokonde daraja gani be marasa dunade anari giranga ke dunia nokonde daraja gani be marasa dunade anari giranga ke dunia nokonde Maga maraseti na burei dunade annari daga na tokoke dunade Maga maraseti na burei dunade annari daga na tokoke dunade Sere suga bire ke dunia nokonde usagoto dudan nangolum kironde Sere suga bire ke dunia nokonde usagoto dudan nangolum tironde maganya dunadi khoybe gan takalla gallingan danganya na dunade maganya dunadi khoybe gan takalla gallingan danganya na dunade Anga urunu doke dunabe ikundo fakilan tongatu fofonta dunade Anga urunu doke dunabe ikundo fakilan tongatu fofonta dunade Ikale ko ikasape ngana ribane anamungu ndido fofo gadunade Ikale to ikasape gana ribane ana mungu ndido fofo gadunade Yagare doleme na kahuna bureye inari su takandam palle dunade Yagare doleme na kahuna bureye inari su takandam Lillahi Rabbil Alamin وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين ودي التي كان الله كوفا na Allah nyaga subhana aga nonya na komoy fubeni gallati gana neman birenga iga sebere ni jarebi yumbirenga usalli faren kamari sahabani ali dunkoni ade sere woserege ya khedi ya mawundi en kota الله تعالى غنين دخا سكا بانبي جما يوم القيامة ودالا نياغا لمبتو بيغنيا الله غني رغنو دنگا او غني ني دوكاني الله جومنغا خمبene كندانغي امبالي ودي دبغو men كوني كري موي كوندو غري دبن بولاق نيو كاني الله غني دبك بركيندي ني نور اودو المامين كوني اودو فابا شيخ كبا اودو كوني او غارونو دبك منيره او روان لي ogema lemma guno kanetago naam alla komo suru samanto sere suge dangini kala hala yakama iprento nyani min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila iprento nyani alla qibare ganani noqoso alla ganno di tugana khana yampo maga limana ngadebe kena li khantaya olanti dangini nandaga allun qare ona sigi khay ono fabani wori ono kharam ngoni ngori ono khokhono ngori ona duwa umuriya ona dugulun kullahu umuriya oni khanta oni kuni afalle ona dangi ori manan ni kay alla gana wakati rin tonkoy mo gari debe ka gana ya wajunde fillandi debe ke ay kontene debu beni yagarunge sigi saga sirodo faba sire gollunda idde mandu iga kapamena deni saga sirodo faba sire ane sonin karasuya danga na faban kallanun khidima niya ganjin sura
nanyira jikke mama hawa kebe masha Allah idebe nyani yere yagarin jerinte yagarin durgotonte Allah ganno ditugana golluko debe ke yagarunge kontene gelli yagaru beni ige sigi ko fokeda nafa bankallano ni dema nan sigida birambe faban kallenga na tusiya faban kalle fetilebu alatima gu fetilebu osutengeneya kallenya ni agedi sarano ngutu nkedanke khumbenon teto ga korenga nyana mogobe saga sirunde faba sirubege sigida alla ganni tugana isigida nga wakatini be serege mekitena sigi faban kallananda aga simmene di faban kalle serege mekitena sigida imani ga simmene di kinan kallu wakati ala timellemme kharange ngutu wakati ngana kinye ay baba simmana konyana koy baba agin qaranyo kuntugana agin londini kharange serege be kharange mbono asababu nya faban kallenya wakati naragana woti kulli ninjara ko sikitinga baba gantere adi masune leseme yenye bito mane maga sakka ante sere kitaga jarana anasino anasimmero faben kallenga wakati ala timenga simmeno do faben kalle birambe sallenga nanyirini lemine sudame baba de ke robinda nsalli nyiramu nsalli topuni oleya baba dari akota kenta guna gawunu kone le yankinni ndimmay kone topu kinnoy kone salli nyiramu kinni sun qasongana to bito dantanto ala timel lemmen ndima de wuye nyani sun qason nam maganyeme agana tina nyemo ko sallini kammo o bakka kammo yeru baba yande yiramun kutoy yeru baba yande topunin kinoy lenki baba ante birene serebe ge dangala tima gonga ayetu adangini ku khotani yay adangini ku jotu yano gonga kella hala sorobe ni ge dina burengara sorobe ni ge di wakati ngara nanti sigidanga alla gannero gana ode o mani kudanga fube ni ga ke debe no gonga ere na wara mawazinu hasanatinga onte digamen do fondini en digamen gilondini nasiha yani silamin chu hajungaye an nasiha fana be ngatengindini nyimme alo silamin su qoronan kono allay igenati kono allay ida suwa kof megede kinanga allan kannenni tawanna forande yimbennaga kebe gan kisini khumbene attaqwa min alwiqaya wiqaya ni kebe gan kisini annabi de bangando alayhi salam nantannan kono yimbenga walau bi shiqqi tamra qaragana nya temeri ketteya kengarande yimbennaga kengan katankisini kenyani nasiha fana nasiha fillandi komen du korosi allah de annandu korosi allah komen ngana du korosi ni allah annalla bane ya sugandi ngana ni fosu de berini allah yanqala ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا أننا ينقصوا الله ينقلا كمل لن تمقوا الله أن الدوا نينيني أن الدوا نينيني ما لن تمقوا الله أنت الفوق دون تند الله نغم بابا أنغا مسازي سودني أنغا غندوسو كما أنغا مقسو إن الله كان عليكم رقيبا الله ينقلا Allah muqsironga na dusirondi me Allah yantuna qotanyi me Allah de kenyako ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir mbege dan taga ngantuna qotanga nki andan taga na sondo mellang anga fosu simmana gellange manya ngetu wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bidati as-sudur andali nga kada ka fini ngunda andali ngi dai mugundi nke yetu sondo me ke nganni be ga no gonga wala komennan kono Allah anna Allah korosinde ngara dukama anna nya seberana wasbir wama sabruka illa billah seberi anna nyati Allah nan seberi wajibi nyani bire sunna kenya kongo Allah gana amma keri mallanda na bure bonondi malla gana watte waranga angana bara seberna ne manne sirono annawu Allah re jarebe lanka ma watte manna bure yambono ade jarebe su aga likhina ga ngalla khen kan qos angana bara seberna ne manne sirono Allah nte fosu bakalla kitenga gere muru mo banyana kundum bane anya faydu walla khen kan qosinga
anya faydu walla uyanyago anya fanyon ki ketorono mallagere fimuru mo banyana kundumbane anti fusu bakalla kitenno mangana sebiri anna barajen kita Allah talla kite ke illandini manne baraje nya kita ngana bara seber nan perdini baraje nya ken Allah taala ngati anna seberi fa innaka bi ayunina ngasu kala fosu ganyana iga fosu ko nganda ngasu kala wala annanya seberana ambire yenno fonta dikanga fofo su gananya alinge Allah danga manne nagantelinge ankenda fo gantenya nanga illa mangan katada la yukallifu Allah nafsan illa wusa angalan tagada Allah ante sakkan kamma annalla nyagana ananya seberana jare bi yumbire alegere annanya hinnana demandana Allah komonda ange mulalla nan dema ange mulalla nan bugan kota ange mulalla nan nguriga nan bugan lixiye Allah komonde ma Allah nan dema ya والله في أون العبد ما دام العبد في أون أخيه الله وي كومندي منا كومي بيغنا نياغال الله كومندي منا نبي الله موسى عليه السلام اغي بوغا كان ناغي دغا مديان اغي دي يغا نونغوري ايغا مينينديني اغريا نانديغي ديما اغي ديما افال لي نياماني الله دي موسى ديما ادي جاتيغران كيتا الله دي موسى ديما ادي حقلي تاغن كيتا الله دي موسى ديما ادي يغارن كيتا angana Allah komonde ma biresu Allah nan de mana angana Allah komonde ma Allah tanya gundini Khadija de Kenya ko annabi dati wallah la yukhzika Allah abada Allah tanya gundini anne komonya de mana khade kem misalu ngebe ngori daru fabeni bege sigi sumpunda daru kitana bane ganani debenga sumpun sunyagali ala susutura ala sudema Allah de dema maga kallame lebu amma worilen ko kite o de fosu kita onte o deme demana o hajunte sumpumaga o hajunte agimaga amma roy kitena corona fana bawni breke mbegay anga mulalla nan de malla komondema sir suga Allah komondema Allah wandema sir suga sikalla komondanga Allah gerinte bonno agana ñu khotono dimmasu Allah e bogono ko kinnanga wala kiyano ma nasiha na dofondi na Allah nyaaga subhana Allah ganne gollu lagana tuwaru barafeti tuwaru gannin kente tagunere tuwanange benyanere walakin qarallemmahu ado khanuye kagere muro maga onan sefe Allah ganno da khanna Allah ganne debeke kurana Allah ganne hammini jarana Allah ganne suturanyana oroye debeke gelloro ente aganani hammi ganonga lixiye ganonga jarebiye ganonga gemmambela ku gano ode Allah nyaga subhana o bogunti Allah ganna suwurgindini bakade beke kamma Allah taala ganne maga gemmenyana Allah ganne hammini jarana Allah begedin keda ko fuyere o meduda taxuime nanto suna kafira fi bayti min buyutillah asenge Allah da wama ala Allah bi wama dhalika ala Allah bi aziz asenge Allah da andogo suro firdausil a'la الله غنينا نودا خدا إنه ولي ذلك وبالإجابة جدير أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.